Havana, ooh, na, na. Half of my heart is in Havana. Hola, ¿qué tal amigos? El día de hoy vamos a hacer una masa Play-Doh casera. Espero ustedes puedan hacerla en su casa y a continuación vamos a ver los materiales que necesitaremos. All of my heart is in Havana. There's something about his manners. Havana, ooh, na, na. He didn't walk up with that how you doing when he came in. He said there's a lot of girls I can do it, but I can't with them. Doing forever in a minute. That's on my night. And Papa says he got Milo in him. He got me feeling like ooh. Primero vamos a echar un poco de agua en los recipientes. Luego echamos anilina, acrílico o colorante artificial, el que tengas a mano, y revolvemos muy bien. Es importante saber que el más adecuado es el colorante artificial, porque tal vez el acrílico no nos vaya a dar un color muy fuerte. Luego echamos una cucharada pequeña de aceite en cada recipiente. Después agregamos la media taza de harina de trigo. Y luego vamos a echar una cucharada grande de sal. Revolvemos muy bien hasta tener la contextura adecuada. Esta es la contextura adecuada que debemos obtener al realizar la masa Play-Doh. Cuando ya tengamos nuestra contextura adecuada, en una superficie echamos un poco de harina de trigo y la contextura que nos quedó la amasamos muy bien por encima de esa superficie hasta lograr que quede un poco más densa.
Bueno amigos, y así nos ha quedado nuestra masa Play-Doh. Bueno amigos, y esto fue todo por hoy. Espero puedan hacerlos en su casa y les haya gustado el